ditaba tsa beng ba tsona tse ba nang le merero ya bona eo e seng ya rona. Re le AD re le kgotla le tsamaiswang ka molao le melao ya naha ya Lesotho, mme re hlahisa maikutlo ditabeng tse batlisitsweng taba tsa phatlalatswa ke ditsi tse theilweng ka molao di thehelwa ho etsa mosebetsi wa mofuta ono e bang kwa ho phenya mo e bang ha wa sebediswa ditjhelete hantle. Mme re fana ka maikutlo haeba hona le ripoto ya DCEO e bontshang hantle hore ho bile le taba re fumane taba e tjena mme ho tjena. Re ka fana ka ntlhakemo ya rona ha hona le ripoto ya Auditor General e le mohlahlobi e moholo wa dibuka tsa mmuso mo e bang ha wa sebediswa ditjhelete hantle. Le ditsi tse ding tse kang tsa seponesa haeba o so tshwere motho a qoswa a hlotswe ka ditaba tseo ho thweng ho na le matla itseng thifateng. Tsena tse ding tse senang tse sa hlahing diripotong tse jwalo ke tsa beng ba tsona tse nang le morero wa hore na ba ka silafatsa ba bang jwalo. Ke fetela mokgahlelong wa bobedi o hlahang polelong eno e leng ntho e kgolo haholo e ba buang ka yona. E ba reng AD tla ikula pusong. AD ha ena ho ikula pusong jwalo ka ha lengolo la beng ba lona le bolela. Re bile pusong ya 4x4 ba e bang ba ka hopola. E ne le AD e le ABC e le RCL e le BNP e le diphati tse nne pusong eno ya 4x4 ga e tshepalla re le AD. Ya ba o dumellana go puso e di bue ha e keta o di bua ba AD sala ka thoko. Fala taba tse o neng o bua ka tsona ka nako eno sena monne di ama AD teng. E leng hore ke batla ho pheta le ka jeng ha ke ne ke le matjhatji mono lefung ke ne ke bui ka pele ho ba eta pele ba bahanyetsi ba ne ba le teng mono. Tate Mokgothu o na le teng, Tate Kabi o na le teng, le moeta pele wa rona wa mehleng Tate Monyane Moleleki o ne a le teng. Ke nako nyane o na le go le tsuka la go diwa mmuso ya ba ke re ke le matjhatji mono mo se tshaba se leng teng hore nna ke le ntwe ga papa nkeke ka dia koloi eo ke e palameng mme le ka jeno lena ke ntse ke tshwajwa o go kwa kena ka koloi le batho wa e khanna ya ba nenneng o so go ntsha lebidi la yona o ntse o le ka ga yona e leng hore taba eo e na le beng ba yona ba e rerileng e ke sa tsebeng hore na ba rerile ho ya kae ka yona. Mme ha o sheba lona lengolo leno le ntse le potoloha jwale marangrang mona ha o ka ithuta batho ba le tsamaisang haholo marangrang mono ha se maedi bana ba utlweng ke beng ba lona ke batho ba e maedi boholo ba bona ebile ha se le batho ba ka pusong. Jwale e ya o fa hore na hantle morero wa lengolo le jwalo na ke o fe. Mme ha o ka sheba lengolo leno ntate mongodi e moholo tla hlalosa matshwao qetellong hore na ke lefofo ha kae hona le kae mo bileng ho thweng pele fela wena ha hona le ka letsatsi disekula re ntsohle tsa AD mo kileng ha thwe pele fela wena ha eyo ntho wa jwale o tla bontsha la matshwao a mang ha o sheba mona mo ngotsweng o sheba tlase mona jwale mo seng ho fotwa di signature ga di kenywa le mona mo kenyang date ka ga stempe ha o ka sheba mongolo ono wa date eno o tla o bona ha o sheba le karolo ena stempe ga se ntho e leng e leng hore e hlile ke batho bao ba nang le ditaba tseo ba di habileng. Mme ka nnete re ipiletsa ho setjhaba le ma-AD ohle hore ba lahle ditaba tsena tsa lengolo lena. Re bile re lemosa le beng ba diketso tsena ho di emisa hanghang hobane tshebetsong ena ya bona ba tsamaya ba forjara le di-signature tsa batho jwalo ka mongodi e moholo. Re phethela ka hore re lemohile hape hore hona le lequlwana le ithekiseditseng ho hlokisa AD botsitso ka hore ba tla e tlosa ka pusong kapa hona ho ketola ka tsela tse ka thoko ho molao ho eta pele ba yona hobane jwale re sa dumellane le bao ba nang le merero eo e jwalo ebile e se ma-AD kopo ya ka gore ba fadimehe mabatoweng mono hore na le batho ba seng ba iphetotse lequlwana mono ba ntseng ba fihla ba bua ditaba tseo e seng tsa rona. Ditaba tsa lekgotla lena komiti e kgolo e kgethuweng e ma-AD teng e na le boetapele e na le ofisi ya bongodi e na le ofisi ya boradiphatlalatso e ka sitana le bohlophisi le bohle ka hare ho
komiti eno e kgolo ke mo ditaba di ka tsa fumanang teng fela tsena tse entsweng ka jeno go na le mo di regwang teng ka merero ya beng ba yona mme a ke sheba ka kakaretso le habeya ko hlokisa puso botsitso kapo hona ho fumana hore AD ha itshietse puso mme ke batla ho pheta le ka jeno ke rekisene ke buima tjhatse kwana le pele le ka jeno mo ba etapele ba neng ba le teng le mo etapele wa ka mehleng hore nna ke le ntwe ira papa ngebe ka ba karolo ya ho dia koloi e ke leng ka ga yona ka se re ile ga tshara tseba mme e bile taba eno ha e molemong wa mang kapa mang ho fihlela mona mo rona re le ngwana teng re ntse re kgotsofetse gore re sebeletsa setjhaba sa Basotho mme re ntse re eme le puso mme kgetlo la pele ba hlomphile tla hlokomela hore puso ena ya kopanelo go tloa ka 2012 ke yona ya pele ho fihlela tsatsing lena e nkile matsatsi a mangata ho feta tse ding mme taba eo ho batho ba banye bodutu ke ka gona o tla qalella ditaba tsena empa ke batla hore netefaletsa ka jeno ke be ke le hlapanyetse gore 2028 January ka 2027 November December re tla di kgethong puso ena ntse eme tjena ka mogho e leng ka teng le haeba ho ka ba le bakala ka letsi ba ka ithagasollang ka tsela ba ka ithagasollang ka teng mme ke a gola ke tla kopa hanyanyana fela mongodi e moholo a tla bontsha matshwao a teng mono lengolong le bontshang hore lengolo lena ke la lefofu le batho ba le didielletsang ha se maholo sia ke beng ba eme ntho kwananyana ma mme ka nnete ke nagana go taba tsena ke di beile ha ke tshilo tjena ha dipotso di le teng jwale re tla di araba fela ne ke re mongodi e moholo a tla ka bontshe mono mo matshwao a na leng teng hore ha matle ho ha e utala pele ntate o go bontshe fela hore lengolo leno le bua ke a leboha ba hlomphe ka wena ntate Moetapele ke le hlompile lona ba phatlalatsi le baqolotsi ba ditaba lengolo lena leo le ntseng le matha marangrang jalo ka ntate Moetapele a bontshitse ha se la lekgolo ha lena matshwao a lekaneng hore re lenke e le la rona ke tlo etsa mohlala fela wo ditho tsa lekgolo e leng bona bao ke buang le bona ka mongolo ka ona mangolo a potolohang lengolo la rona la ho qetela nomoro ya lona ke AD nomoro ya boraro selemong sena sa 2025 e leng ho borelang hore diqeto tse phatlaladitswe tseo re di fihletseng tulong ya maobane lengolo le potolohang le taya ho setjhaba sa Basotho le maedi mabatoweng kaofela nomoro ya lona e tla ba nomoro ya bone selemong sona sena sa 2025 ha o ka sheba lena le ntseng le potoloha leo ka jeno e leng lona nomoro ya lona ke nomoro ya borobedi sena ke letshwao la pele leo re reng ha ka nnete ge ba bona botlhalentlha jana ba batla ho tuma ka tseo e seng tsa bona ya bobedi tsela eo re ngolang lengolo ka yona qalao ya ditaba fela mono mo ho ngotsweng ha se tsela eo rona ba lekgotla la kopana setjhaba re ngolang ka yona ke tlo le etsetsa mohlala fela mono mo ho ngotsweng ha ba ka ba tloa ba re ba dumedisa ka bongwe ha se tsela ya rona ya tumediso yeo re buang le ditho tsa lekgotla ka yona ke a boela re qetello mane ya lengolo leno mokgwa oo ho ngotsweng ka ona lengolong mono ba re pele fela wena ke lebetse ona ba qetelletse ka hore wa rona ka bohlang ho thwe wa rona ka bohlang re le komiti e kgolo re sene re dule ra etsa qeto ya hore ha re sa sebetsa tjena ha re sa ngola tjena ha ke sa ngola ka hore wa rona ka bohlang ha ke tsebe na ke lengolo lefeng la selemo sefeng moo re kileng ga sebetsa ka hore wa rona ka bohlang setempe se sebedisuwe moo ha o se sheba boholo ka bophara ba sona bo fapana le ba rona ba lekgolo lona lengolo leno le ntseng le matha marangrang ha o ka wa le sheba
marangrang mono le bonahala hantle jwalo ka ha o le 40 mona mo ho ngotsweng date e leng 16 efa mongolo o sa mono o fapana le mo ho ngotsweng lebitso la lekgotla Alliance of Democrats le kopano ya setjhaba e leng ho bontshang hore hona le motho ya ileng a dula fatshe ya ba nenneng o ntse a ngola mo a ngotseng ka tsela e ngotsweng ka yona e fapaneng haholo le ya rona mona lekgotleng ya ho qetela beng baka ke hore hona le pampiri e ketang ho fefuwa mona eo ke e fotileng molemong wa lona mongolo o ngotseng ditokomane tsena tse boletsweng mo jwale le mona moo ho hlayang wa rona ka bohlanka yena e tla bonwa le ke lona mo mongolo ona le ona o tolokang ditaba tsena tse mo ha se ntho e le nngwe e leng seo ka tjhebo fela ya leihlo e reng hona le one tlhajane ya dutseng ya re ha tloa ya ba o ba le moo re kileng ra ngola ya ba o a fota hore na ke mongolo wa selemo sefeng kgale ha kae fela ditaba tseno ha di amane le lekgotla la rona ha di amane le diqeto tse fihletsweng ke lekgotla mme moetapele wa rona o se a bontshitseng tlakemo ya rona eo ke reng ya rona bohle re tjhetjhe ho yona le ha re tsitsinyeng ga le bua batlhomphehi dipotso ha di le teng re ka di araba bjang wa pele ke ntate ona sa ile itshwenya re di mo abela toka fela ntate ke a leboha ntate la stulo lebitso la ka ke Joseph Ntaga motho a kgubetswana mane matlong a dinomoro heso ke Thurumo ke hasa ditaba tsa naha ena Facebook mona tse nang le nnete fela ke seng kae kapo ka ke na le dipotso tse pedi habe modimo tla nthusa ke di hopole moetapele wa AD hona le taba mona ya hore batho bana ba bohanyetsi ba qala pele ka hore ba etse lerata ka taba e bayang ka yona setjhabeng mohlala ba tla efa moetapele wa national a ithetsetse mane mo ke sebetsang teng mothong ke Facebook ha bana le tjhelete hantle ba ka tloa ka yona ba ya makgotleng ba ka ya dikuranteng tsa bona tse madimabe tseo ba sebetsang le tsona ho hodisa taba e le we haha qetellong ya letsatsi tla fihla mo thweng ke PAC ha ebe e amana le ditjhelete tsa setjhaba mohlolo mo ho ka thwe taba ke bobodu ke tle ke fe momamedi taba ena ya ka hantle ke shape hantle na le taba mona ya hore moetapele wa LCD o na le ntho e kareng 53 milione ya kileng a e utswa batho ba neng ba etsa ntho eo hantle ba etelletswe pele ke yena moetapele wa national jwale ke rena le mmuso e seng le AD le mmuso bo ntate le bomme le hlokometse hore le haba propaganda ya hore hona tjena tona kgolo a ka pholla motlatsi wa hae serope fela a sa motshwara le boemong ba hore le hlokometse hore le ka ngola mangolo le sa ngola e ka ba ke batho ba tloang ka AD ba seng ba le ka pusong ba fitla ba le ngolla mangolo hobane ba tseba hore jwale ba le siile le party ya o le tla ya dikgethong ka yona le fihle le hape dikgetho le kgutle le na le gagethane le nne le buele le be ka pusong go ke batla go tsebana mmoka o lo yentse le tseba ditaba tse ka ofela kapo di ile tsa le tshirela e le morena o itse dipedi a tshutwa ka ke nne okay nka ntate tla se ba ntate Jalo lebitso la ka ke Mona Hemphama ke sebeletsa Melodi ya West Media ka nako nngwe Basotho ba sebedisa mantswe a reng ha hona mosi o ka kunkelang kapa hona mollo ntwe ka nya hona mosi o ka kunkelang mollo le siko hona le makgotla kapa mekga e kopanetseng hore be hona le pusho ka jeno mme motho a ka lakatsa go tseba fela hore na hobaneng hara mekga le makgotla a teng hona jwale eba batho bana ba entseng lengolo lena ba le etsetsa AD fela na mohlomong motho a ke a hloma hore
taba e tje e teng ka hara AD mohlomong e tswile ka pele kapa e tswile ka phoso mme jwale le se le tlo e latola ke nnete moetapele le mongodi le fane ka mapaki a hore e ka nna mabaka a hore na lengolo lena e ka bala le fofo hobaneng jwalo empa potso e ntse le hore na taba e jwalo ha iyo ka hara lona ho motho a tswileng ka tae ya ba jwalo sa ifosharela dintho ke dilena ho jwalo na tšhere ke ya boga go tlere gago ya ke le bua ke tshehla ke tso se ba mogola ha ke bala dikateng tsa lengolo ha le tloa le re tulong ya lona komiti e kgolo ya etsa tje gore ke batla tsebana tulo e jwalo go kila ba le tulo ya komiti e kgolo recently kapa date eo e ngotsweng moo ya bobedi ke gore ha o mamela di-contents of the press statement there are valid reasons kapa dillo tse leng gore di a hlahella moo a ra tsona o bua ka bobodu o bua ka airport and others ka tse ding tse di etsahala tse le gore there are valid concerns tse le gore the public domain e lla ka tsona matsatsing yana bona lona le AD ha hona dingongo tse re nang le tsona ka ga puso le ntse le kgotsofetse le bona puso e tshwere jwang go fitela ha jwale ke a lebo ke a le bana te matapele le ntate mo di mo ba tla kena di mari potso tse seng di falo potso ya pele bile ntate tsa a bobedi ya banda teng phama ya bo ga go ke ntate tshesha ke go palekela go bona nna ka nnete ke a leboa ke sekolo ke tle ke qala ka ntate nta o bontshitse history ya hore na o etsahale mme polelong ya ka kala mona ke la hlaka bolela hore ha o sheba ditaba tsena o tsoa o se o di bona ho boetapele ba bohanyetsi le batho ba marangrang ho e hlaile ho ntate Matshisetsa taba e mme ha ka sheba le di-comments tseno tsa hae o na le mo ke respondileng ho wena ha se taba tsa rona tse ke fete ena ya LCD le yona ntate Metsing ila hlahiswa ba nna tsamaiso mona fela ha o so sheba ditaba tsena ka kakaretso ka ofela ena ntate Metsing ha ke so e bone mo e hlaileng ka ga report ya Auditor General bona e lengwe ke diketseletso fela tseo ka nnete ka nako ngwe batho ha ba etseletswa jalo so ba ka gola o etseletsa batho ha se ntwe na paetseng ke mo gona nna ke itseng gona re le AD e ikanne hore re sebetse ka di-reporto tse ngotsweng fatshe tse teng kapo tseo seponesa se se nkile dikgato ka motho a bile a le kgotla kapo o so ho a tlotse ke dintho tse tshwareyang tse tla bua ke motho mona le mane e ba thata ha wena o se motho a thetseng o phenya le o fumana dikateng tsa taba e be jwalo so hlaka yona mono o re ho jwalo ha eba o so se jwalo o tla etsahala taba ena da Metsing ile taba e bodutu haholo ho yena ya mo senyetsa dipolotiki le ntho engwe le engwe fela e sena nnete ka hare mme Basotho ba e dumela ke ka hona ile ka hlaka hlalosa ga o sheba di etsa e bosiu taba tsengwe tsekello mane se dina le beng ba tsona ba seng ba di tsamaisa mme la o ka ba sheba ntate nta Kgabono le wena motsamelo di maranga mo tla ba bona na ke batho ba tsebana ba ntseng ba bua ka taba eno e le go ke diketseletso tseno tseo tse bima tseo mmuso o ntseng o di bona o di sheba na o tla di sebetsa jwang mme o ntse o bua le ka yena ya hore lona le batho ba difoto ba maranga ke ntse ke dutse le ntate jane polaka mo matswala ka tswa hlantse ke le beile ba se le busitse le disite kwa ke se le bolela go di tswana ditaba tsona tse fala o se jwa ke ne ke le teng mo ntate mo gore ene le ntate Matekane e le man to me le ntate Motshwane le nna mona le mentati ka ntena ha ke ka ba ga bola ntho tse ntse ba di ngwala mo so ke propaganda e batho ba e sebedisang gobane ba batla go senya batho mabitso mme gona re ka golo ya ditaba tseno fela mmuso o tla ikeletsa gona ditaba tsena tsa ho etseletsa batho nna di tlameha di ke di sebetse jwang gobane naha ena e tla ya mo batho ba bang ba senyehelwang ke bokamoso kapa ba bile ba tswelana matla gobane jwale diketseletso tse senang nnete di le teng ke tle ho yena ntate Mphama ya Melodi ka ga puso ena e teng go na le diphathi tse mmalwa ka gare ka moo na gobaneng AD ke na le pelaelo ena ke tla batlang ke go bolella yona gona AD ke go letse history ya yona ka 2022 ha re ya dikgethong tse akaretsang re ne re le gona mo ha ditho tse ding tsa komiti e kgolo di re di a tsamaya di ya moruong
ke ne ke hana ke lo hona ya ba bang ba tsamaya ba re ha kana go ga gutla kana le ditulo tse hlano ya ba sa bohlano ho thwe ha wa calculate hantle ga hla kana le ditulo tse nne ha o bala di vote tsene re na le tsona re ne re hlaile number 5 ine le RFP ile DC ile ABC ile BAP ile AD le number 5 ga ya dikgethong tsa 2023 ha re fitla dikgethong tsa 2023 ma counciloreng ha o ka ba sheba dipalo tsa IEC wa rekota hantle ka mono o tla fumana go AD ke number 3 ilaba RFP ya ba DC ma counciloreng ke number 3 ha o sheba taba tseno di re gona re le AD ha re ikala re bona re ntse re hola jwale batho ba batlang hore ba re qabanye le basebetsi mmoho kapo re ye ka ho bona go bana bana le tumelo ya hore go holeng hono ha rona e ka nna bana go etlang e ka nna ga ba le se e kgolo hore na puso e ba e feng ha e ba ho etswa puso ya kopanelo so ke lona la baka leo motho o le bonang mme 2022 re fitile ka ga dikgang tseno tse batho ba ile ba tsamaya ditho tsa komiti e go ga ya 2023 ha re ya 2023 re ile dikgethong tsa komiti e kgolo tsa party ena ya ba komiti ena e hlola e nngwe mme hona mo hula nna hla dikgang tse ngata re ya dikgethong tsa makhanselara ho ba bang ba rona ba neng ba sitisa tshebetso ena go kgetha makhanselara a rona kwana mabatweng empa re nna ga tlea ka sa maemo ona ano re hlae number 3 jwale pela ya ka go gona le batho ba ntseng ba bona go mohlomong AD ha ile ka ntsena kapo ile ka ntsena e tla re thusa gore re fihle mo re yang fela jwale ba sa tsebe gore AD komiti e teng e kgethuwe ka molao ebile e sebetsa ka molao ke yona e tla etsa diketo e seng batho fela bo makgetha ba emeng mane ba na le ditakatso le ditabatabello tsa bona tse senang motheo ka hare ke tle ho ena ya hao ntate tshehla ena eo reng le ha tokomane se ya rona hona le ditaba tse buweng ka mono mme ha eba o utlwisitse tsela e ke hlalosa ditaba ka yona nna go re gona re le AD we rely hodima ditsi tse thehetsweng go phenya ditaba tse bang ha di a tshwarwa hantle mme ha di qetile ho phetha mosebetsi yono di fana ka tlaleo jwale re fana ka ntlhakemo ya go jwale mona mo ke tla hla mona ke re tate tshehla o entse 1 o entse 2 o entse 3 e mong a hla kwana bua fela jwale ditsi tse thehetsweng ho etsa mosebetsi di so etse mosebetsi tsa fana ka tlaleo jwale ebe re hulelwa ka hore re o fana ka maikutlo hodima taba eno e batla taba e thata tsona ditaba tseo ka ho fela tse ba reng ba bua ka tsona ha o go fuwe ba theuweng ka molao ke parlamente ba etse mosebetsi ha ba fanne ka reporto ga ka fana ka maikutlo a go ho thatanyana hore re sebetse ka hearsay re tla keteletse re tshwana le bona bana ba bang ba tla etseletsa batho bana ba shebile hore ba tla tswa ka lekgalolane ka diketselletso mme gona re le AD a ka ithegisetsa go sebetsa jwang mme le ha o ka sheba komiti ena e sa le teng le dibukeng tsa rona ga gona le nako e re buang ka makgotla a mang a dipolitiki re ipuela ka ditaba tsa rona tsa AD le ma-AD le gona re hodisa party ya rona jwang go ka dikgetho tsa 2027-2028 na re tla le dipalo tse kae hore re tsebe go bona gona re kenya letsogo jwang pusong le ntshetsopeleng ya setšhaba sena sa Basotho mme ke mosebetsi wa rona ono ke a leboha e re ke tle re ya gabe he tulo e bile teng maobane ditaba tsene di le teng tsa tulo eno tsa agenda ga gona mo ne di amana le ditaba ne di amana le dikomiti tse tsitseng ditlaleho tsa go kgetha dikomiti mabatoweng ke yona taba e kgolo eo re neng re shabane le yona go feta mona le ditaba tsa bosebetsi bo ka gara lekgotla la rona ga gona mo ditaba tse tjena ne di teng tulo yona e bile teng fela eo ditaba tsa yona e ne e setse mme le sekula ga rona e tla tswa re se re iqetile e buang ka diketo tsa komiti e kgolo ka letsatsi leo e neng e dutse ka lona ya leboha jwalo ka ke la ka go hlalosetsa ha ke re puso ena e teletsweng pele ke mohlomphehi tona kgolo Matekane ke ya pele ya gore e be na le matsatsi a makana ka jeng mme ke la ka tsho mona ke bua hore ka nna re ntse re sebetsa hantle re tla be go fihla dikgethong tse re yang ho tsona ho sena phetoho ya letho hono go bolela hore re ntse re kgotsofetse ke a leboha ngaka ke a leboha ka le bitswa ke Mofaki Mpesi from the Lesotho Times and Sunday Express
ke a leboha professor ho na le potso ya ka ya pele ke hore na ebe le qulwana le nanang le o bileng ka lona ke le qulwana le o buang ka lona le hore le tsile ka mo pele ha uwa dikgethong ka 2022 kapa ke le qulwana le hlahang party tse ding kwa ebe mohlomong ha o ka e tshadisa mona qulwana le ke le feng ka ba ke batho ba tsamaileng kapa ba kwatile jwale ha ba bona party tse hola mohlomong ya bobedi ke hore na ebe taba tse bueng ka ga lengolo ka mono ke ditaba tse hlahang ka tse boholo ba tsona tse hlahileng ka PC mme ke a utlwa tjhe wa bolela hore re sebetsa ka ditsi tse itseng tse establishweng ka ke parliament empa re na le institution kapo committee ena ya case e leng hore le yona ya fuputsa mme ha e fuputsa e hlahisitse taba tsa mfuta o tjena e leng hore mmuso o wena o leng karolo ya ona kapo o leng selekaneng le ona o qetella o etsa ditaba tsa mofuta o jwalo allegedly jwale potso ko rena ibe o le AD o kgotsofetse na kapo bona taba e ka re e tla tloa o tshela ka maphempelo ke a ala te gale te ke ale re ke go hlokomedisa nna ka nna PAC e sebedisa reporto ya auditor general mme ditaba tse ba di fumanang ka moo ke tsona tse ba di salang morao e leng wa report ya auditor general e le teng bona re ikamanya le yo jwale ditaba tsena tse ngotsweng ka ofela ka mona tse thatamisitsweng tse o gona ga reng ha re tsebe bonnete ba tsona tse thatamisitsweng ka ofela wa tsona tse thatamisitsweng tseno ha ona report e lengwe ya auditor general o ka tlang le yona e buang ka ditaba tsene ka disupa kapo ya DCO e re ka ga reng hona jwale ha re ntse re bua ge le karolo ya setjhaba kapo diparty tsa dipolotiki kapo ditsena le thaselo a ke le re feng report e buang ka ditaba tsena re bona gona le fumaneng ha hona ntho jwa so ka nna ha PAC e re taba ke ena e hlanka reportong ya auditor general e re tjena ka ditaba tsena mme le gona re tjena go dima tsona ke hona mo nka ka reng re ka fana ka ntlakemo ya gona mo empa ana ba le tjena o ka di wena ha o potela mono hona le ntho e inkile maponesa ha hona report ha hona letho jwale o mane PAC o thongile fela maponesa ana letho ke reng so nna ke na le kutlwisiso mohlome ka nna ya fapana le batho ba bang hore dititse establishweng ka molao nna ke tseba PAC mo sebetso yana ile hore tsona di report tse di buang ka tsona tse ke reng gona re ka sebedisa ke yona e tlameang hore e sebetse ka di report tsena anything outside that ke allegation mme jwala o fana ka maikutlo hodima allegation o ka nna fana ka maikutlo a reng motho ena o bolaile motho fela sa mo bolaya so ke ne ke re ke hlile ke ntse ke eme gona moo hore ha committee ya parliament e dutse e ntse etsa dipatlisiso di tlameha ho substantiate ke ditsitseng tse re re tsong ho etsa mosebetsi ono then re tsebe ho bua ka ditaba tse jwalo ka gola ile ho iketsa holwanyane tabeng tsa mthombo e medape ke mametse modumo wa rona rona re re molaotheo wa rona o re AD ke le khotla le nenang bompudi ke le khotla le nenang bompudi ka methati le mekgahlelo yohle eo le ka iponahatsang ka yona re le khotla le lenang bobodu ka mekgwa le ditsela tsohle tseo di hlahang ka yona mme hore re taba ke bobodu ya mane mo re reng ho na le ditsi tse lokelang ho phatlalatsa motho e lo se tlodisa molao kapa bobodu e se e le ntho e etsahetseng PAC mona mo le ntseng le bua teng ke mo e ntseng e etsa dipatlisiso ke mo e santsane e le ka go tshebetso ha e so e le boemong fela ba hore e nke dipatlisiso tsa yona e etse tlaleho ya yona jwale le palanya ka go parliament ya setjhaba jwale be taba tseo re ntseng re bua ka tsona re ke ditaba tseo parliament jwale e seng e di ananetse ke ne ke re ke tshabisa ka ya o qetela eo ke batleng ke sia ka phoso ke hore mane mo ke ntseng ke bua ka hore na lengolo le mathang marangrang le fapana jwang le tswile taolong ha kae ke batla ho le hlokomedisa hore le fositse fela le plot number
kapo nomoro ya ntlo eo re sebeletsang ho yona. Ha o sheba rona nomoro eo re sebeletsang ho yona mangolong ohle a rona e bontshitse hore e tla re AD House number 689 mono e ngotsweng mono e bontsha ntho nngwe e fapaneng haholo 696 ha ba ke bone hantle e re AD House number 696 o go ona hana hore na ebe ke mongodi o fenga moholo ya ka lebalang le mo a sebeletsang di e leng hore taba tsena kaofela tse ntseng di matiswa marangrang ha se tsa rona ha ena ba tsa rona mme kaofela wa tsona di reretswe go ferekana ya bobedi ya lequlwana ya lequlwana e neng nna ya lebo batho ba ha o le lekgotla la dipolotiki o na le dikomiti tsa mabato a kwana mabatoweng jwale ha batho ba batla ho ba ferekanya lekgotla la hae ba tla qalella ho ya kwana dikomiting jwale ha ba fihla dikomiting mane e bentse ba re ha batla ho tlosa batho bana ka nqena eng kwana boholo ba batho bano hana ba le tjena ke santsane re a lositse ha kana ho fana ka mabitso a bona fela ba ba haku ke ba ileng ba re siya ba tsamaya ba ile ba re siya ba tsamaya jwale ha ba se ba le mane mo bateng ba tse ba kgutlela batho kwana ba re ntse le batho ba go fela re se re se mmoho ba ba ke ba tlotseng ke dikgetho tsa komiti e kgolo ka 2023 so wa utlwala go pela yelo ntse le teng ya go ba go yana fala mabitso a bona ka sa tshwere gona yana ke kopa ho ipheta tshaba ke dumellwa karolo o le karolo ya coalition ibe o ka reng ka report ya auditor general e leng hore e sale e submitwa ofising ya lekala la ditjhelete ka May 7 ka May 9 mme ka molao o bontsha hantle hore ha auditor general a submitile report e jwale e tlameha nke fela 7 days e be ile phebola ka parlamenteng jwale ibe o le karolo o le AD o le karolo ya mmuso bona nang mo elong hore jwale report ena mohlomong re sheba hore e se kena ka hare ho dilemo tse leng hore wena o le mmuso o qadile ho sebetsa ka teng jwale ibe o le AD o tloha hao nda report ena ya auditor general ha ona mo ilang ya ga ya dulela ha ena ho ya parlamenteng mme ke a o tisetsa wena e tla ya parlamenteng because ka molao e lokela ho ya parlamenteng e ka mpa bataba ba ina matsatsi fela yena e tla fihla le setjhaba fela se na le tokelo wa le yona report e la ba ntse so etsana ka ba le yona report ya setjhaba once auditor general I publish it it's a public document na ga tsa sa hole ke a qetela e yana ke a le bona la le matapet puo ye e buang ke ma-RFP hohle mo baleng teng ya hore dikgethong tsa 2027 2028 re batla ho kgutla re le bang na yo dudisa le setulo se motsunyana kapo o nka ile puo ya dipolotiki ha ke puo ya dipolotiki ya o qetela ntate na ntate moetapele wa RFP tona kgolo ya Lesotho tulong tsa lona o bonalanyana le tlokotsing ya ho se tsitsi ke wena dipedi fela valonta ntate wa tseba ya coalition leaders yona ka lete boetapele mbo ntho di tsitsitseng gola le ma go betse tona kgolo wa ikgalela go tsitsitse mo go ga ona le puo ye ya bona ya hore ba batla go gutla ba le bang e re ka dipolotiki nda le mo re ka dipolotiki fela kgetho ya dikgetho kgetho ka tšhaba sa Basotho ye re ka dipolotiki le mo re ya qetela fela ko re ke shebile tsela e ma-RFP a respondang ho phatlalatso ena ntse potologa marang-rang yana ba bontsha hore AD le ha ka tswa ha hona letho le tla fetola mmuso ntse tla ba teng ho bona le ikutlwa jwang ke maikutlo a ma-RFP ka AD da ke dipolotiki hono a ire maparamente a ka pusong ke 74
Shaba e di tswa ka marago fa utlwala ntse na le bongata based on those numbers go gana it's a fact but how na mo it's because what is our push on that day Tsahla, it's not only about numbers, it's about the brains of the leadership in keeping the ship in the Zama. Had the brain is in the fella, you have a problem. Yeah. So it's how much value you add to the coalition of the stable for vitality bar. Ka le wa bo mmele bo ntate ke kopa go ka nete empiri mona mo go tsieng go